Bonjour mes élèves, j'espère que vous allez bien. Dans ce chapitre, on va essayer d'expliquer le chapitre triangle, rectangle et cercle. C'est un chapitre qui est très important, mais il faut faire un petit effort pour comprendre bien. Alors, on va commencer par une partie qui est très importante, c'est la partie le milieu de l'hypoténuse d'un triangle. Le milieu de l'hypoténuse d'un triangle, ce qu'il faut savoir ici, c'est l'hypoténuse. L'hypoténuse signifie الوتر, c'est-à-dire الضلع الأكبر في الموديلات اللي هو قائم الزاوية bien sûr. On va voir cette définition, propriété, c'est cette propriété 1. Propriété, il dit que le milieu de l'hypoténuse d'un triangle rectangle est équidistance de 6 sons. C'est-à-dire, لأن واحد المثلث اللي هو قائم الزاوية عندنا الهيبوتينيوز اللي هو الضلع الكبير في المثلث القائم الزاوية اللي كيكون مقابل كي اوبوزي افيك لونغل دروات. هذاك الميليو ديالو إلا كان تريونغل ريكتونغل إيكيديستونس كيكون الميليو ديالو كيكون مبعد على لي سومي ديال التريونغل بنفس المسافة. باش نفهمو هادشي مزيان نمشيو نشوفوه هنا. باغ اكزومبل هنايا ان تريونغل ا بي سي اللي هو ريكتونغل اون ا. تري بيان. بالنسبه لو ميليو ديال بي سي باش نحددو لو ميليو ديالو هو كنحددوه بالميدياتريس، ستادير الفو بوسترو الميدياتريس ديال هاد سيغمون ا بي سي. من بعد ما كنحددو هذا لو ميليو ديالو غيرسمنا واحد لو سيركل اللي هو محيط اللي هو سيركل سيركونسكري ديال هاد لو تريونغل ا بي سي. غتلقاه كيمر من هاد النقط ا بي و سي. نشوفوا هادشي الا رسمنا الدائره هي كتمر من هاد واصلا سيركل سيركونسكري باش كنلقاوه لي ميدياتريس ديال لي كوتي. باغ اكزومبل الا درنا الميدياتريس ديال هاد الكوتي وهاد الميدياتريس ديال هاد الكوتي وهاد الميدياتريس تلقاو لينا في الميليو ديال بي سي. و اشنو قلنا في البروبريتي هو انه لو ميليو ديال ليبوتينيوز، يعني هاد النقطه هادي راه كتبعد بنفس النقطه على لي سومي دان تريونغل ريكتونغل. بالنسبه ل 3 دي سي فولي فوار اون 3 دي كما كيبان لكم هنايا هو، يعني عندنا لو ميليو هنا وكيبان لينا انه بعيد على نفس المسافه اللي كيديستونس افيك لي سومي دو تريونغل. تري بيان. autrement dit نقولوا ايضا ان ا بي سي est un triangle rectangle en A. si M est le milieu du segment BC، اذا كان لو ميليو هو يعني اذا كان عندنا M هو لو ميليو ديال السيغمون BC comme vous voyez ici. alors MA يعني ان هاد الديستونس من M حتى ل A كتساوي MB وكتساوي MC كما قلنا في البروبريتي. يعني هاد لو ميليو ديال ليبوتينيوس كيكون بعيد على بنفس المسافه على لي سومي دو تريونغل rectangle. Très bien. Dans ce exemple, ABC est un triangle rectangle en A et met le milieu du segment BC dont MA égale à MA égale à MP égale à MC. Propriété dans un triangle rectangle, l'hypoténuse est un diamètre de son cercle circonscrit. يعني أنه لأن واحد تريونغل ريكتونغل راه ليبوتينيوز ديالو، ليبوتينيوز يعني الوتر هذاك الضلع الكبير هذا اللي كيكون مقابل مع الزاويه القائمه كي اوبوزي ا لونغل دروات. اي ان ديامتر دو سون سيركل سيركونسكري. راه الا رسمتي السيركل سيركونسكري راه هذا الضلع هذا ليبوتينيوز هذا كيكون قطر ديال ديك الدائره. تري بيان. كونسيكونس نتائج وي في جو اي ان تريونغل ايسي سون سيركل سيركونسكري لان واحد المثلث اللي هو تريونغل والسي يعني واحد الدائره اللي هي سيركل سيركونسكري الدائره المحيطه. سي او اف جي اي ان تريونغل ريكتونغل. الوغ الا عندنا واحد يعني او اف جي واحد المثلث اللي هو قائم الزاويه، الوغ اشنو نقدروا نقولوا لو سونتر دو سيركل سي اي لو ميليو دو سيغمون اف جي. يعني ان لو سونتر دو سيركل المركز ديال هذه الدائره هو الميليو ديال هاد ليبوتينيوز اللي هي هنايا باغ اكزومبل هي ام. لو غايون دو سيركل سي اي 1 sur 2 اف جي، يعني ان لو غايون كيكون النصف ديال ليبوتينيوس. لو ميليو يعني لا موتي دو ليبوتينيوس، سيتادير باغ اكزومبل هنايا عندنا بي سي يعني لو غايون ديال هاد لو سيركل سيركونسكري غيكون 1 sur demi بي سي. Très bien. Comme vous voyez ici, la même chose, c'est un triangle
EFG rectangle. Le milieu de l'hypoténuse c'est E, c'est-à-dire E c'est le centre du cercle circonscrit de ce triangle. Et il est équidistant avec le sommet du triangle rectangle. Très bien. On va voir maintenant la propriété réciproque de l'hypoténuse d'un triangle rectangle. يعني خاصية ديال الترجعية ديال الوتر ديال المثلث القائم الزاوية. نشوفوا propriété 3. ABC est un triangle et est le milieu du segment BC. إلا عندنا واحد التريونغل عندنا إيه هي لو ميليو ديال السيغمون BC ياك، وعندنا هذيك لا ديستونس باغ اكزومبل هنايا إلا عندنا واحد التريونغل ياك، عندنا إيه هي لو ميليو ديال السيغمون BC باغ اكزومبل BC، سيتادير أنه إلا عندنا هاد لا ديستونس هادي كتساوي هاد لا ديستونس كتساوي هاد لا ديستونس، سيتادير أن هاد التريونغل هذا سي ان تريونغل ريكتونغل en A. On va voir exemple, par exemple, l'exemple ABC est un triangle, E le milieu de AC, c'est un triangle, ولكن باقي ما عرفنا واش هو ريكتونغل. يعني من كتكون هاد الخاصية il est vérifié quand هاد la distance OB égale à OC égale à OA, c'est-à-dire هاد le triangle est un triangle rectangle. Très bien, ABC est un triangle rectangle. C'est-à-dire il faut la distance هاد la distance تكون هاد la distance تساوي هاد لا ديستونس، يعني كنقولوا ان هاد لو تريونغل est un triangle rectangle. Très bien. On va passer à la propriété réciproque du cercle circonscrit au triangle rectangle. يعني الخاصية الترجعية ديال الدائرة المحيطة ديال لو triangle rectangle. Propriété 4. Soit A, B et C trois points d'un cercle de centre O. Si O est le milieu du segment BC, يعني O هو الميليو ديال le segment BC, c'est-à-dire l'hypoténuse, alors le triangle ABC est rectangle en A. Très bien. باش توضح لنا هادشي اللي قلنا في البروبريتي on va voir ce exemple là. On a ABC est un triangle rectangle en A. on هذا عندنا واحد لو triangle اللي هو ABC هو rectangle في A et A' BC est un triangle rectangle en A'. عندنا واحد لو تريونغل اللي هو A' BC، عندنا واحد لو تريونغل اخر اللي هو ريكتونغل اون A دو BC. هادو كاملين إيزون ليبوتينيوز كوما، يعني عندهم واحد الوتر اللي هو مشترك اللي هو القطر ديال هاد الدائرة، وبالتالي هاد لي تريونغل كاملين خود أي نقطة هنايا راه غتلقى هاد لو تريونغل اللي غترسم هو سي ان تريونغل ريكتونغل. علاش؟ حيت ليبوتينيوز ديالو هو le diamètre du cercle circonscrit. Très bien. Maintenant, on va passer à une chose qui est très importante. C'est un théorème très important. C'est le théorème de Pythagore. Le théorème de Pythagore, il est très simple. Il y a justement une relation qu'il faut savoir. Il y a une relation. Par exemple, par exemple ici. Par exemple ce triangle. Il a اش كيقول هذا المسيو بيثاغور؟ il dit que انه هاد لا ديستونس هادي زائد هاد لا ديستونس هادي او كاري، ولكن هاد لا ديستونس او كاري زائد هاد لا ديستونس او كاري il est égal هاد لا ديستونس او كاري. يعني كيقول لك ان هاد المسافة والسيتنان زائد هاد المسافة والسيتنان كتساوي هاد المسافة والسيتنان. سا سكون فا فوغ، ولكن خص ليبوتينيوز او كاري هو اللي كيساوي هذا او كاري هاد لا ديستونس او كاري. سا سكون فا فوغ لا تيوريم. واش كتقول لا تيوريم؟ سي A B C est un triangle rectangle، يعني هاد لا تيوريم هادي il est justement vérifié dans un triangle rectangle seulement et je souligne sur le triangle rectangle. Si ABC est un triangle rectangle, alors le carré de l'hypoténuse, qui m'a donné le carré de l'hypoténuse, par exemple, le triangle rectangle A, le carré de l'hypoténuse est égal à la somme des carrés du côté de l'angle droite. يعني أن هاد la distance هذه au carré كتساوي هاد la distance au carré زائد هاد la distance au carré. Autrement dit, نقول أيضا si ABC est un triangle rectangle en A, alors من كيكون واحد التريونغل اللي هو ريكتونغل في A، يعني ان بي سي او كاري هاد المسافه هادي كتساوي ا سي او كاري بلس ا بي او كاري. سومون هادي هي لا تيوريم دو بيثاغور.
كاينه théorème de Pythagore direct وكاينه il y a aussi le théorème de Pythagore réciproque. يعني deuxième année, vous allez voir justement le théorème de Pythagore direct. C'est-à-dire, si on a un triangle rectangle, on a un point, par exemple ici en A, c'est-à-dire que cette distance, l'hypoténuse au carré, égale la somme des carrés des côtés de l'angle droit. C'est-à-dire, il est égal à la somme du carré de ces côtés-là. Très bien, exemple, ABC est un triangle rectangle en A, par exemple ici, comme on a déjà dit, c'est-à-dire BC au carré égale à AB au carré plus AC au carré. Très bien. Une petite remarque. Remarque ABC est un triangle rectangle en A, c'est-à-dire BC au carré égale à AB au carré plus AC au carré, on a déjà dit. Donc AB au carré, si nous voulons calculer par exemple AB au carré, c'est-à-dire AB au carré égale, c'est comme une équation. Nous voulons par exemple calculer AB au carré, c'est-à-dire AB carré égale à BC au carré moins AC au carré, c'est-à-dire on va transformer ce nombre à l'autre nombre, c'est-à-dire il va changer le signe, c'est-à-dire moins AC au carré, BC au carré, il est moins AC au carré. Et AC au carré, si nous voulons calculer AC au carré, c'est-à-dire BC au carré moins AB au carré. On a AB au carré. Très bien. Exemple, où FJ est un triangle rectangle en E, tel que FE égale à 3 cm et OJ égale à cm. Calculer FJ. Pour calculer FJ, il faut appliquer la théorème de Pythagore. Il est très simple, il faut le faire, bien sûr. La troisième partie, c'est une troisième aussi qui est très important, c'est le cosinus. Le cosinus, c'est quoi le cosinus? C'est ce qu'on va voir dans la partie suivante. Le cosinus d'un angle, c'est-à-dire le cosinus d'un angle. باش نحسبوا الكوسينيس كيفاش نديروا ليه؟ très bien. هذا الشيء بعدا راه كيطبق فاش من كيكون عندنا لو تريونغل ريكتونغل. يكون عندنا لو تريونغل ريكتونغل، يعني ضروري واحد الزاويه تكون قائمه. اجي نشوفوا كيفاش كنحسبوا الكوسينيس. ديفينيسيون: لو كوسينيس دان اونغل، يعني ديال الزاويه، كوسينيس ديال الزاويه كنرمزوا ليه كو سي او اس. كوسينيس دان اونغل يو تكون حاده bien sûr dans un triangle rectangle et le rapport entre les longueurs des côtés adjacents et de l'hypoténuse. يعني باش نحسبوا كوسينيس ديال باغ اكزومبل هاد لونغل هادي، باغ اكزومبل هاد لونغل بي، اشنو خصنا نديرو؟ كنديرو الكوسينيس هي الضلع المحاذي، يعني لادجاسون كوتي ادجاسون سيغ ليبوتينوز، كنديرو هاد الضلع هذا مقسوم على هاد الضلع. اكزومبل كما لونغور دي كوتي ادجاسون على لونغل، يعني بغينا هاد ديال هاد الزاويه، يعني لو كوتي ادجاسون هي هادي المحايزه ديال هاد الزاويه هي هادي على ليبوتينوز. بغينا ديال هاد الزاويه هادي راه كنديرو ديال هذا اللي هو لادجاسون على ليبوتينوز. تري بيان. اون utilisant دي سيمبول، يعني كنستعملوا الرموز. باغ اكزومبل ABC est un triangle rectangle en A. Le cosinus du côté ABC et cos de ABC égale à AB sur CB. يعني باغ اكزومبل هنا بغينا نحسبوا هذا الكوسينيس ديال هذه الزاويه اللي هي بي، كوسينيس دو لونغل بي، سيتادير يعني هذا الضلع اللي هو ا بي على ليبوتينيوس ديالو اللي هو بي سي، الضلع المحاذي على وتر، يعني لو كوتي ادجاسون سيغ ليبوتينيوس. Très bien. Une petite remarque. Puisque l'hypoténuse est la plus grande côté d'un triangle, بما أن هذا l'hypoténuse هو أكبر ضلع في هذا المثلث rectangle, alors le cosinus d'un angle aigu est compris entre 0 et 1. C'est-à-dire le cosinus il est entre 0 et 1. يعني الكوسينيس ما يمكنش يفوت واحد، يعني ديما تيكون entre 0 et 1. علاش؟ حيت عندنا مثلا هنايا كوسينيس دو بي دو لونغل بي يتيغال ا بي سير بي سي، يعني هذا الضلع ا بي ما عمرو كيكون كبر من سي بي، يعني ديما هذا الضلع هذا يكون صغر من ليبوتينوس، حيت ليبوتينوس هو اللي كيكون كبير في المثلث كامل. تري بيان. سيزون بالنسبه لي زابليكاسيون غنشرحهم لكم وحاولوا خدموهم في الدار بيان سور.
On considérer la figure, application, on considère la figure du dessus. F, G, H et E, G, H sont deux triangles rectangles en H et E respectivement. On a جوج ديال لي triangles rectangles هذا وهذا ولكن عندهم le même hypoténuse اللي هو F, G و le milieu ديالو هو O. اشنو كيقول لك montrer que O, E égale à O, H. E, E égale à O, H. تحاول تصنع ديك البروبريتي اللي شفناها قبيلات ديال لو ميليو de l'hypoténuse d'un triangle rectangle. Pour l'application de OFG est un triangle isocèle 1E et H le symétrique du point F par rapport au point E. Construire la figure تحاول تصنع الشكل triangle isocèle les symétries. Elle est très simple. Quelle est la nature du triangle OFG? Justifie ta réponse. Un triangle rectangle درنا السيمتري ديالو يعني اش غيكون هاد لو triangle اللي حنا درنا ليه السيمتري يعني la symétrie conserve les mesures des angles et après vous allez calculer. Très bien, l'application 3. Soit c'est le cercle du diamètre AB, DC sont deux points de ce cercle, tels que les deux droites AC et DB sont 50 en E. Les deux droites BC et AD sont 50 en G. 50 هي كتقاطعوا يعني جوج الأضلاع كيتقاطعوا في E وهاد دو كوتي se coupent en I وهادو كيتقاطعوا في G. Construire la figure تحاول ترسم الشكل. Montrer que les points C, D et G sont appartiennent au même cercle autrement son diamètre. يعني غتحاول تبين ان هاد النقاط كينتميو لنفس الدائره كما شفنا قبيلات. المهم سيركل وغتحاول تلقى هذا لو ديامتر ديال هاد لو سيركل. بالنسبه لابليكاسيون 4 OFG est un triangle en E tel que EF égale 5 cm, FG égale 8 cm, calculer EF. Application 5, soit ABC est un triangle rectangle en A tel que AB égale à 3 cm et AC égale à 4 cm, calculer cosinus de AB. Si le cosinus de ABC, il y a le côté adjacent de l'angle B sur l'hypoténuse. C'est ça le chapitre 4, triangle, rectangle et cercle. Il est très simple, il faut faire un petit effort pour bien le comprendre. Alors c'est ça la fin de ce chapitre. Merci beaucoup, merci.